Hello timung pi family jo pinik pen hedi nili hem bia do la si bia ka ki pal ju ki cheng lok lo jo hem hedi pin soi nu vet a hem polote chirap lok thai wi sungi pik emi thang chi thurnang ham jo na ma ke dam ki do an ton pen every thik jo Hello timung pi family jo nili tum ke hedi pini neng neng tum wang masi bazar pen arti ke wan tang ho ador ki so li to ilin long kan lo 600 tang ho haro the rock di jo la sinon la sarti situn popolo en ke tun set popolo sarti long ni di pia sen chi jo on mang ke la pu bang e pias pa sekon bom lo hedi en ke la dar bang ke la broiler okta do jo la sabi pini bang ke ekdom gravy chuchi lo poja lo pini bang ke fry hedi ke fry si bonai popolo la si la puhin bang ke tun pon bom lo ni di hedi broiler ok han ta jog je hedi laing ti tharmit hasun dilok si pini jan lo kilarti bang bhaji pon elo ni di bhaji pon abaklang pon pedel lo bhaji lo la tahedi tespat ar wo jog lo ke pias pa sek rong lo lason si bonai pon lo engke lapu bang ta broiler okta pini pon bom lo tun pon bom lo ke alihida do ma tidi la lo engke chumi piglo la pini ke la sonja si nili churi poya lo somarta ni hang pig la sonja hedi pa sek ring rang ti jat hedi engke la dak bang ke dhanya si jok set popolo mo men ji dok la ke kiru po pole pini da chok la sek ring rang le jodan mari tu mama si ching tu ma jo engke no na bang ke churi phan pini lok lo nili bang la arti video bang ke men adur amma nili na paklang lo der lo alang dung nang ko mati di arti ditun hedi alang dung nang ko ami thang alang ben det ke do pini ni meni e la kunta thi mendel o mati di ke la dhania bang ke jok set popolo la mu ke men ji dok ke arti bang ke to na bang ke la kupring nang ko ngui lot le den nang ji ngui lot polo la lang bo hedi ang bo bang tinjil chipuk lap po la son jo lang dung lo la sing ke la kuplum nang ko mu ngui be den nang ko mo la alang ke theblo men ji dok anote last la dhania jok nang ko la anver la kedam lok lo guys nilike jo nota karta no si papon pon bom lang yo oh kubang ati not papon pon bom long ke nili supo thang bang ke e jang pila wara nun kal ji da a favorite dan do lage